Malin pamit ya. Malin mau merantau ke kota. Anakku Malin, buat apa kau pergi jauh-jauh merantau ke kota? Apa tidak bisa saja kamu cari pekerjaan di sini? Kan bisa buka angkringan, warkop. Malin di sana, Mak. Lagi dikerubungin orang-orang banyak, Mak. Masuk? Masa? Ya udah, ama ke sana dulu ya. Malin! Malin! Ini Putih, ini gimana nih? Ini mereka siapa? Ya kan aku udah bilang, ini semua tuh pengen ketemu sama kamu. Ayo, bentar ya. Malin, kamu ada niatan buat balas dendam nggak sama pelaku? Buat apa balas dendam? Oh, nggak mau dilaporin perbuatan tidak menyenangkan? Enggak kok, saya ikhlas. Wow, mulia sekali. Malin lagi ditanya-tanya sama wartawan. Memangnya Malin kenapa? Jadi sebenarnya Malin itu dijailin sama Deli sama Rambun. Terus kebetulan banget di situ aku videoin. Jadi viral deh videonya. Oh, viral yang kalau mau menang lomba itu ya? Itu final. Ini viral, Mak. Iya, maksudnya tadi begitu. Ya udahlah. Kalau begitu, Ama mau nyamperin Malin dulu. Mak, jangan dulu, Mak. Udah biarin aja dulu ya. Hah? Hei! Kita nggak diwawancara nih. Gantian dong! Kita yang diwawancara! Betul. Nah, itu Deli sama Rambut tuh. Nah, itu dia pelakunya. Serbu! Kang Bubur naik kereta! Cakep! Kabur! Mereka pengen kejar kita! Tangkap! Mak, pegang ya. Oh, serius? Iya, Mak. Ama boleh pegang? Jangan deh. Nanti kalau emak kelamaan pegang uang, tangan emak kegatelan. Ih, kamu ngeprank Ama lagi. Geli. Aduh, senangnya Ama. Malin, Emak, Bandot keren nggak? Bandot pinjam sepeda barunya ya. Jangan. Nanti bau bandot. Gak boleh, gak boleh. Mak. Malin pamit ya. Malin mau merantau ke kota. Anakku Malin, buat apa kau pergi jauh-jauh merantau ke kota? Apa tidak bisa saja kamu cari pekerjaan di sini? Kan bisa buka angkringan, warkop, atau laundry juga boleh. Mak, ini kesempatan buat Malin. Yang mumpung ada yang nawarin Malin kerja di kota, Mak. Ya sudahlah Malin, kalau kau memang mau merantau, tak apa. Ama doakan kau di sana sampai dengan selamat. Kau di sana sukses jadi orang dan berhasil. Amin. Amin. Bandot, jagain Ama ya. Beres Malin, Bandot akan jagain emak dengan segenap jiwa raga Bandot. Mak, itu mobilnya sudah sampai. Iya, Mak. Yuk, yuk. Tadi. Mak. Malin berangkat ya. Hati-hati ya Malin. Malin. Mak, jangan nangis, Mak. Mak kalau nangis, Malin juga bakal nangis nih, Mak. Mak nangis karena tangan Mak kejepit. Waduh, Mak. Emak sih ngapain? Jangan deket-deket, Mak. Iyo. Malin pamit ya, Mak. Iyo Malin, hati-hati nak. Malin, anak emak. Malin. Mak, ngapain sih Mak ngelamun di situ terus? Emak lagi nungguin Malin pulang, Bandot. Ditunggu di dalam aja yuk Mak. Sambil rebahan nonton drakor. Ama mau nungguin Malin pulang. Malin sudah lama pergi merantau. Malin belum pulang-pulang. Itu Malin apa Bang Toib ya? Nggak pulang-pulang. Kasihan ya, Mbak Rohana kerjaannya ngalamun mulu di situ. Iya, di situ terus. Padahal kan geser kanan dikit bisa ya. Ama lagi nungguin Malin pulang dari merantau. Di tempat situ juga, Ama nganterin Malin pergi merantau. Sungguh ibu yang konsisten. Kasihan sama Rohana. Gue cium angus satu-satu. Ama. Cindo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Ama, Cindo kesini nak tanya ke Ama. Ini kira-kira kapan ya dibayar hutangnya? Iya. Udah ada ya? Ama lupa. Nah, gini saja, nanti Ama bayar hutang-hutang Ama, tapi nunggu Malin pulang. Gimana sih Ama? Harusnya pas Ama tuh lagi banyak-banyak uangnya, itu uangnya itu dipakai untuk bayar utang dulu. Iya, tapi uang Ama semua dibawa sama Malin untuk pergi ke kota. Semua uangnya, Mak? Iya. Ama tidak dikasih sepeser pun? Ama tidak punya uang. It's okay, Ama. Indah apa-apa. Indah apa-apa. Walaupun Ama utang puasa nggak dibayar, utang sama aku juga nggak dibayar, indah apa-apa. Ya? Iya. Cinduo ikhlas, Ama. Jadi Ama jadi nggak punya utang sama Cinduo. Tidak boleh begitu dong Cindo. Pokoknya nanti kalau Malin pulang, Ama akan bayar utangnya. Tapi sayangnya si Malin indah pulang-pulang kan. Dia lupa sama Ama, dia lupa tuh sama ibunya. Kurang ajar ya tuh anak ya. Tidak begitu Cindo, Malin itu anak baik. Malin itu sayang sama ibunya. Malin itu anak yang berbakti sama ibunya. Loh, kok marah? Ya iya. Ya iya. Kamu ngomongnya begitu sih. Jaga mulut kamu, Cindo. Tapi Ama... Jaga mulut kamu, Cindo. Tutup mulut kamu, Cindo. Tutup. Kan? Nah, dibilang tutup mulut, masih deh tuh laler. Udah, Mak. Ama, udah. Stop. Udah. Kamu benar-benar luar bioskop.